מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף לד עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע פינף שורות דף לג עמוד ב'. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט ביז אהער, אביי הוה מסדר סדר מערכה משמיה דגמרא ואליבא דאבא שאול. אביי איז געקומען און ער מאכט אונז דא א ליסט. ער גייט אדורך דעם גאנצן טאג ווי עס האט אויסגעזען די עבודה. וואס געווען די ערשטע זאך, דעם צווייטן זאך, דריטע זאך, און ער גייט אדורך מאכט אונז א גאנצע ליסט. די גמרא ביז אהער האט שוין צענומען די מימרא, און די גמרא וויל פארשטיין, איין מינוט, דו האסט מיר געזאגט מערכה גדולה קודמת למערכה שניה, איז זיי מיר מסביר, וואס איז די סדר, פארוואס מאכסטו אזוי, און האט עס פארענטפערט. שפעטער שני גזירי עצים, פארוואס איז דאס די נעקסטע זאך? דישון מזבח הפנימי, הטבת חמש נרות, דם התמיד, הטבת שתי נרות, זיי מיר מסביר דעם גאנצן סדר ווי דו קומסט אן דערצו. און האט מסביר געווען אלעס. די גמרא גייט יעצט ווייטער און ווייטער צו נעמען דעם אביי, לאמיר דא פארשטיין דעם המשך דא, און ער זאגט אזוי, והטבת שתי נרות קודמת לקטורת, האסט מיר געזאגט אז די הטבת שתי נרות, דאס קומט פארן קטורת. און ווייטער וויל די גמרא פארשטיין, זיי מיר מסביר דעם סדר, פארוואס האסטו געלייגט הטבת שתי נרות פארן קטורת? זאגט ער אזוי, ווייל דאמר קרא ווייל אין פסוק שטייט בהיטיבו את הנרות והדר יקטירנה, זאגט ער ס'איז זייער פשוט, אז דו קוקסט אריין אין פסוק, די פסוק זאגט אונז שוין די סדר, די פסוק זאגט אונז בהטבת את הנרות, שפעטער יקטירנה, זעה איך קומט ערשט די נרות, און שפעטער קומט די יקטירנה, שפעטער קומט די קטורת, פארדעם האב איך געלייגט די הטבת שתי נרות אויף position number seven, שפעטער די קטורת אויף position number אכט. לאמיר ווייטער גיין, וקטורת לאיברים, פארוואס קומט די קטורת פארן איברים? די איברים רעדט מען דאך דא די איברים פונעם קרבן תמיד, זיי זענען געלעגן אויפן מזבח, קומט די כהן און ער לייגט עס ארויף אויפן מזבח, פארוואס די קטורת קומט ערשט? זאגט ער דתניא, ווייל יקדם דבר שנאמר בו בבוקר בבוקר, לדבר שלא נאמר בו אלא בוקר אחד בלבד. ביי קטורת זאגט אונז די תורה צוויי מאל בבוקר בבוקר, ווי די תורה זאגט אונז בבוקר בבוקר בהיטיבו את הנרות יקטירנה, האב איך א דאפעלטע בבוקר. מה שאין כן ביי איברים ביים קרבן תמיד, שטייט פשוט את הכבש האחד תעשה בבוקר, איין בבוקר. איז אז איך האב דא איינמאל וואס די תורה זאגט מיר צוויי בבוקר, און איינמאל וואס די תורה זאגט מיר נאר איינס, פארשטייט זיך וועל איך ערשט גיין ברענגען די קטורת וואס דארטן שטייט צוויי מאל בוקר, ווי גיין מקריב זיין די איברים וואס דארט שטייט נאר איין מאל בבוקר. איז לאמיר ווייטער גיין, והאיברים למנחה, לאמיר דא פארשטיין די איברים פונעם קרבן תמיד, פארוואס קומט דאס פארן קרבן מנחה? זאגט דער תניא, מנין שלא יהא דבר קודם לתמיד של שחר, ווי ווייס איך אז די קרבן תמיד של שחר, די ערשטע קרבן וואס דו ברענגסט אינעם טאג, מוז זיין די קרבן תמיד? ווער זאגט דיך דאס? זאגט דער תלמוד לומר ווייל די תורה זאגט אונז, וערך עליה העולה. ואמר רבא, און רבא איז דאס מסביר און ער זאגט אזוי, העולה היא עולה ראשונה, ווען די תורה זאגט מיר העולה מיט א היי, צו זאגן זאלסטו וויסן, אה, דאס איז די עולה, נישט סתם עפעס א עולה וואס איך וויל זאלסט מיר מקריב זיין, ניין, העולה דעם באקאנטן עולה. וואס מיינט העולה? פארשטייט זיך דעם קרבן תמיד. און דאס מוז זיין די ערשטע קרבן פונעם טאג. איז פאר דעם זאגט ער דו האסט מיר א שאלה דא, זאל איך גיין מקריב זיין די איברים ערשט, אדער ניין זאל איך ערשט גיין מקריב זיין די מנחה, אוודאי נעם איך דעם קרבן תמיד, די איברים, און איך בין דאס ערשט מקריב, און דערנאך גיי איך ברענגען דעם קרבן מנחה. לאמיר ווייטער גיין, ומנחה לחביתין. לאמיר יעצט פארשטיין דעם קרבן מנחה מיטן חביתין. חביתין בעצם אויך געווען א סארט מנחה, וואס דאס איז די כהן גדול'ס מנחה. וויל איך פארשטיין, פארוואס ברענגסטו מיר ערשט דעם קרבן מנחה, וואס דאס איז א חלק פונעם קרבן תמיד, פארדעם וואס דו גייסט מיר ברענגען די חביתין, פאר דעם כהן גדול'ס קרבן מנחה? זאגט ער פשוט, ווייל די תורה זאגט אונז עולה ומנחה, די תורה לייגט מיר צוזאמען די עולה מיטן מנחה, איז פארדעם אז איך האב יעצט געענדיגט מיטן עולה, קומט גלייך נאכדעם די מנחה, איז automatically by default מוז איך נעמען די חביתין און איך שטופ עס אפ מיט איינס, פארדעם נעם איך ערשט די איברים, שפעטער קומט די מנחה, וויבאלד די מנחה מוז דאך צוזאמען זיין מיטן עולה, אויב אזוי קומט די נעקסטע, position number eleven קומט די חביתין. איז וחביתין לנסכין, האט מען געזאגט אז די חביתין קומט פאר נסכים, פארן וויין וואס מען גיסט אויפן מזבח. פארוואס? ווייל שום מנחה. דאס ווערט אויך אנגערופן א מנחה. די חביתין איז פונקט אזא מנחה ווי די מנחה אליינס. און פארדעם וויבאלד די תורה רופט אונז עס אן ועשירית האיפה סולת למנחה תמיד, זע איך ווי די תורה רופט עס אויך אן א סארט מנחה, איז אז איך האב שוין מקריב געווען איין מנחה, וויל איך ברענגען יעצט דעם נעקסטן מנחה, גיי איך ברענגען די חביתין, און דערנאך גיי איך ברענגען די נסכים. ווייטער ונסכים למוספים, האט מען געזאגט אז די נסכים די וויין, דאס קומט פארן קרבן מוסף. פארוואס? זאגט אויך, כ'האב א פסוק דערצו. ווייל די תורה זאגט אונז זבח און נסכים, די תורה זאגט אונז זבח און נסכים, וואס מיינט דאס זבח און נסכים? די תורה זאגט מיר די צוויי זאכן באלאנגען צוזאמען, ס'דא זבח מיט נסכים, לייג מיר נישט עפעס אריין אינמיטן. די זבח, גלייך נאך דעם קומט נסכים. איז פארדעם, איך האב נישט געקענט מאכן דעם וויין גלייך נאכן קרבן תמיד, וויבאלד איך האב דאך געדארפט אריינלייגן די מנחה, און אז איך האב שוין געהאט די מנחה דארף איך ברענגען די צווייטע מנחה. אבער יעצט, אז איך בין גרייט יעצט, און איך האב יעצט א שאלה, זאל איך ברענגען א פרישע קרבן, זאל איך ברענגען א קרבן מוסף, אדער ניין זאל איך גיין ברענגען דעם וויין, אוודאי גיי איך ברענגען דעם וויין, זבח ומנחה, און איך גיי נישט אריינלייגן ערשט דעם קרבן מוסף. פאר דעם זאלסטו וויסן, ערשט קומט טאקע די נסכים און שפעטער קומט די קרבן מוסף. ווייטער האבן מיר א שאלה דא, ומנסכין לבזיכין, האבן מיר דא די קרבן מוסף אדער בזיכין? בזיכין זענען די צוויי כלים וואס זענען געליגן אויפן שולחן וואס אינעווייניג ליגט לבונה, וואס ווען מען האט ארויסגענומען די לחם הפנים האט מען עס ארויפגעלייגט אויפן מזבח מען האט עס דארט פארברענט. און די שאלה איז יעצט וואס קומט ערשט, די מוסף קומט ערשט אדער די בזיכין קומט ערשט? און פארשטייט זיך סיי די מוסף און סיי בזיכין איז נאר געווען א זאך וואס מקריב געווען אויף שבת, און די שאלה איז יעצט וואס קומט ערשט פון די צוויי, האט אביי געזאגט, ערשט קומט די בזיכין, די מוספין, און שפעטער קומט די בזיכין. און אויף דעם פרעג איך דיר א שאלה והתניא אונז האבן דאך געלערנט בזיכין קודמין למוספין, אונז האבן געלערנט פונקט פארקערט, בזיכין זיי קומט פארן קרבן מוסף, איז פארוואס זאגט אונז אביי ערשט קומט מוסף און שפעטער קומט די בזיכין? אויף דעם ענטפערט די גמרא תנאי היא ס'איז א מחלוקת תנאים, א מסכת פסחים רעדט מען פון דעם א מחלוקת, רבי ישמעאל רבי עקיבא, דאס איז די מחלוקת, איז פרעגסטו מיר א שאלה פון א צווייטע ברייתא, יא זי האט געלערנט ווי די אנדערע שיטה. אמר אביי, זאגט אונז אביי אבער, מסתברא כמאן דאמר מוספין קודמין לבזיכין, ס'איז מסתבר ווי אונז אז די מוסף דאס קומט פארן בזיכין, פארוואס? ווייל לאו מי אמרת, האסטו אונז נישט אויסגעלערנט אז בבוקר בבוקר להקדים, ווען די תורה זאגט מיר א דאפעלטע בבוקר בבוקר, וויל די תורה דיר זאגן זאלסטו וויסן, מאך עס וואס פריער דו קענסט, און וואס מער מאל ס'שטייט בבוקר, זאגט מיר די תורה מאך עס נאך פריער נאך פריער נאך פריער. און פאר דעם אויך הכא נמי, ביום ביום לאחר. זאלסטו וויסן, ביי די בזיכין ביי לחם הפנים שטייט ביום השבת ביום השבת. זאגט מיר די תורה ביום, מיינסטו בעיצומו של יום, מאך עס אינמיטן טאג, מאך עס וואס שפעטער דורכן טאג דו קענסט. פאר דעם ערשט גיי מקריב זיין די קרבן מוסף, און דערנאך ס'נישט דא קיין עבודה מער, דו האסט אלעס געטון, יעצט וועסטו נעמען די בזיכין און דאס וועסטו מקריב זיין. פאר דעם נעם איך ערשט דעם קרבן מוסף, און שפעטער די בזיכין. פרעגט די גמרא אקעי, אבער מאי טעמא דמאן דאמר בזיכין קודמין למוספין, למעשה איז דא א מאן דאמר וואס האלט פארקערט, ער האלט בזיכין קומט ערשט און שפעטער קומט די מוספין. אויב האסט מיר יעצט געזאגט שטייט ביום ביום אזוי קלאר די תורה וויל מיר זאגן מאך עס וואס שפעטער אין טאג, מהיכי תיתי האלט ער בזיכין קומט פאר מוסף? און אויף דעם זאגט ער, גמר חוקה חוקה מחביטין. ס'שטייט למעשה א גזירה שווה דא איך האב חוקה חוקה. ביי איך האב דארט מחביטין ביים כהן גדול'ס מנחה שטייט אין פסוק חק עולם לה' כליל תקטר, שפעטער האב איך אויכעט אבער ביי לחם הפנים והיתה לאהרן ולבניו ואכלוהו במקום קדוש כי קודש קדשים הוא לו מאש ה' חק עולם, דאס הייסט, סיי ביי חביתין, סיי ביי בזיכין, די ערשטע פסוק רעדט פון בזיכין, און סיי די צווייטע פסוק וואס רעדט דארט פון חביתין, ביי ביידע שטייט חק חק, זאגט מיר די תורה די צוויי האבן א connection צוזאמען. און פאר דעם לערן איך פון דעם זאלסטו וויסן, אזוי ווי די חביתין, ער איז דאך געווען פארן קרבן מוסף, אזוי אויך די בזיכין, ער דארף אויך זיין פארן קרבן מוסף. דאס הייסט וויבאלד ס'שטייט חק חק, נעם איך די בזיכין און איך connect אים צו חביתין. אזוי ווי חביתין איז געווען פארן קרבן מוסף, בזיכין, דאס איז אויך פארן קרבן מוסף. און אויף דעם פרעגט די גמרא okay איין מינוט, אויב דו האלטסט דא מאכן דעם צוזאמשטעל, אי מהתם גמר, אויב אזוי ליגמרה כולה מילתא מהתם, אויב אזוי לערן אלעס פון דארטן און לייג אים ממש לעבן חביתין. און אויב אזוי מאכט מען אפילו פאר נסכים, פארוואס רוקסט נאר ארויף איינס פאר מוסף, ברענג אים פאר נסכים אויכעט? און אויף דעם זאגט ער ניין, להכי אהני ביום ביום לאחר, למעשה פארט שטייט דאך יא ביי די בזיכין ביום ביום, זאגט מען דאס מאך עס שפעטער, איז פאר דעם ערשט עס צו ברענגען די נסכים, און שפעטער קומען טאקע די בזיכין, פארן קרבן מוסף, ווייל למעשה שטייט די חק חק, אבער עס ארויפצוריקן אינגאנצן לעבן חביתין, ניין דאס טו איך נישט, ווייל אויף דעם האב איך דאך יא דעם ווארט ביום ביום, וואס דאס זאגט מיר, מאך עס וואס שפעטער דורכן טאג וואס דו קענסט. האבן געלערנט ווייטער אין די משנה, קטורת של שחר היתה קריבה בין דם לאיברים, האבן מיר געהאט דא אז די קטורת של שחר, דאס קומט צווישן די דם מיט די מיט מיט מקטיר זיין די איברים אויפן מזבח. דאס איז געווען ביי די קטורת אינדערפרי. מה שאין כן זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אבער, נאכמיטאג איז געווען אנדערש, נאכמיטאג איז געווען ערשט די איברים, און שפעטער איז געווען די הייסט איברים, שפעטער איז געווען די קטורת, און שפעטער די נסכים. און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, זאגט די גמרא אזוי, איך וויל דא פארשטיין ווי וועמען רעדט מען דא? קטורת של שחר היתה קריבה בין דם לאיברים, מני, זיי מיר מסביר דא ווי וועמען גייט עס, און ער מיינט צו פרעגן אזוי, מיר ווייסן ס'איז דא א מחלוקת צווישן אבא שאול מיט רבנן, די סדר המנורה, מיר ווייסן אז ס'איז געווען געטיילט, די שאלה איז נאר געווען וואס איז געווען אינצווישן די מנורה. אבא שאול האט געלערנט, ווי אונז האבן מסביר געווען ביז אהער, אז די קרבן תמיד, דאס איז געווען אינמיטן. דאס הייסט, כ'האב געמאכט די פינף לעכט, שפעטער האב איך געמאכט דעם קרבן תמיד, שפעטער האב איך געמאכט די צוויי לעכט, און שפעטער בין איך ווייטער געגאנגען מיט די קטורת מיט די איברים. מה שאין כן רבנן האבן געהאלטן ניין. זאלסטו וויסן, אינצווישן די מנורה, דארטן גייט אריין דעם קטורת. דאס הייסט, ערשט מאכן דעם דם התמיד, שפעטער מאכן די פינף לעכט, שפעטער גיי איך מאכן דעם קטורת, שפעטער מאכן די צוויי לעכט, און שפעטער גיי איך מאכן די איברים. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט איין מינוט, דו קומסט מיר דא זאגן א פרישע זאך, דו קומסט מיר דא זאגן אז זאלסטו וויסן ווי גייט אריין דעם קטורת, בין דם לאיברים. און אויף דעם פרעג איך דיר מני, ווי וועמען גייט דאס? קוק ס'שטימט נישט ווי קיינעם דא, און די גמרא שמועסט עס אויס. אי רבנן, ווילסטו דאס לייגן כשיטת רבנן, בין דם לנרות מיבעי ליה. רבנן האלטן דאך די קטורת ליגט דא אינצווישן די מנורה. איז די חמש נרות, דאס איז נאר די אנהייב איז דאס רעכן איך נישט. איז אויב אזוי, למעשה, צווישן וואס און וואס ליגט עס? צווישן דם התמיד מיט די איברים. מיט צווישן די דם מיט צווישן די דם און די נרות. און אויב אזוי וואלסטו מיר געדארפט שטיין, ווען מאך איך דעם קטורת, בין דם למנורה. וואס לייגסטו מיר צו נאך איינס און זאגסט ניין צווישן דם און איברים. ס'איז נישט צווישן דם און איברים, ס'איז צווישן דם און די צוויי לעכט פון די מנורה. ווייטער פארוואס זאגט ער נישט בין מנורה למנורה? ווייל די פינף לעכט לכאו' דאס הייסט נאך נישט קיין ארבעט, דאס איז נאך גארנישט, ווייל איך ענדיג נאר די גאנצע עבודה ווען איך האב געמאכט די צוויי, איז אויב אזוי איז עס טאקע בין דם למנורה, ס'איז זיכער נישט אבער בין דם לאיברים, ווייל די איברים זענען שפעטער. און אי אבא שאול ווילסטו מיר זאגן אז ס'איז אבא שאול, בין נרות לאיברים מיבעי ליה, וואלט ער געדארפט זאגן די זעלבע זאך, וואלט ער געדארפט זאגן בין נרות לאיברים. כ'האב געענדיגט די צוויי לעכט, יעצט גיי איך מאכן דעם קטורת, און שפעטער גיי איך מאכן די איברים. און וואס זאגסטו מיר בין דם וואס דאס איז איינס פריער? דאס הייסט לפי רבנן מיין שאלה איז, פארוואס האסטו מיר איינס צוגעלייגט ביים סוף, און האסט צוגעלייגט איברים ווען בעצם וואלסטו געקענט זאגן אז ס'איז ביז צו צווישן די לעכט. מה שאין כן לפי אבא שאול מיין שאלה איז, פארוואס דו האסט געזאגט איברים דאס שטימט, פארוואס זאגסטו מיר אבער בין דם, ס'איז צווישן די מנורה מיט די איברים, און אויב אזוי לכאורה אונזערע משנה, וואס די משנה זאגט אונז ס'איז בין דם לאיברים, מני ווי וועמען שטימט עס? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן לעולם רבנן היא, אין אמת'ן אריין קלאפט עס יא מיט רבנן. ובסדרא לא קמיירי, און די סדר דא, דאס איז מיר נישט אזוי וויכטיג. און ער וויל זאגן אזוי, די משנה וויל ארויסברענגען איין point, וואס די משנה וויל אונז זאגן, זאלסטו וויסן ס'איז דא א חילוק צווישן די אינדערפרי און נאכמיטאג. אינדערפרי ווען איך האב געמאכט דעם קטורת, איז געווען פאר די איברים, נאכמיטאג ווען איך האב געמאכט דעם קטורת, איז עס געווען נאך די איברים. דאס איז מיר בעצם די גאנצע וויכטיגקייט וואס איך וויל ארויסברענגען. נאר וואס, כדי צו ארויסברענגען דאס, איך גיי מיט שיטת רבנן, שיטת רבנן האלטן דאך אז ווען האב איך געמאכט דעם קטורת אז דאס איז געווען צווישן די לעכט, אבער די ערשטע פינף לעכט רעכן איך דאך נישט, זאגט ער זייער גוט, בין דם לאיברים, אינדערפרי, מיין point איז דא אז די קטורת האט מען נישט געמאכט ווי נאכמיטאג פאר די איברים, ניין מען האט עס נאך די איברים, מען האט עס געמאכט פאר די איברים. נאכמיטאג האב איך געמאכט דעם קטורת נאך די איברים, אינדערפרי האב איך עס געמאכט בין דם לאיברים, און די point פארוואס איך ברענג דא ארויס די איברים איז, ווייל אינדערפרי איז אנדערש ווי נאכמיטאג, נאכמיטאג איז טאקע געווען נאך די איברים, אבער אינדערפרי איז עס געווען פאר די איברים. און פאר דעם שטימט עס זייער גוט מיט רבנן. בין דם, דאס איז טאקע ריכטיג, די פינף לעכט רעכן איך נישט, און איך גיי נישט זאגן בין דם צו די מנורה, ווייל דאס איז נישט די חידוש דא, די חידוש איז אז ס'איז פאר טאקע די איברים, פאר דעם זאג איך דיר בין דם לאיברים. ענדיגט די גמרא צו ושל בין הערבים היתה קריבה בין איברים לנסכים. איז פרעג איך דיר מנא הני מילי, ווי ווייסטו אז נאכמיטאג ווען איך האב מקריב געווען די קטורת האב איך ערשט גענומען די איברים איך האב עס פארברענט אויפן מזבח, און שפעטער פאר איך האב געברענגט די נסכים די סולת מיטן יין, דעמאלטס בין איך געגאנגען מאכן דעם קטורת. מנא הני מילי, אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן דאמר קרא, כמנחת הבוקר וכנסכו תעשה, אין פסוק שטייט כמנחת הבוקר וכנסכו תעשה, מה מנחת הבוקר, אזוי ווי אינדערפרי ווען דו האסט געמאכט די מנחה, קטורת קודמת לנסכים, די קטורת קומט פאר די נסכים, אף כאן אזוי אויך נאכמיטאג, קטורת קודם לנסכים, די תורה זאגט מיר אינדערפרי, זאלסטו וויסן, איז עס דאך די קטורת פאר די נסכים, כמנחת הבוקר וכנזכר תעשה, נאכמיטאג זאלסטו טון די זעלבע זאך, טאקע נאך די איברים, אבער נאכאלץ פאר די נסכים. און אויף דעם פרעגט ער מה להלן קטורת קודמת לאיברים, אף כאן קטורת קודמת לאיברים, אז דו זאגסט איך לערן אלעס פונעם תמיד של שחר, אויב אזוי מאך עס נאכמיטאג אויכעט פאר די איברים. און אויף דעם זאגט ער ניין, מי כתיב כאיברי הבוקר, אזוי ווי די איברים פונעם בוקר, דאס הייסט, איך דארף עס דא אויכעט מקריב זיין פארדעם? ניין, כמנחת הבוקר, כתיב, כמנחת הבוקר ולא כאיברי הבוקר, אזוי ווי די מנחה פון די פרי, אבער נישט די איברים פון די פרי. פארדעם נאכמיטאג ווען איך בין עס מקריב, בין איך ערשט מקריב די איברים און שפעטער די קטורת און שפעטער די נסכים, מה שאין כן אינדערפרי, דעמאלטס מאך איך עס אפילו פאר די איברים, ערשט ברענג איך דעם קטורת און שפעטער קומען די איברים.